Lamsogo norok jotono taisa ani kwtal vlog o tei phung kaham jotono no, hwnkhe tini phung ainai bachamani sal thanda no nukha, emne watwi kwrwi, haiphano watwi bap wngwi phaijaokha, ekdom jolimani kul kwrwi kha. Tabuk hwnkhe watwi mwkhang nukha hinwi se joli sio ang tangwi jani bo daily, daily, daily watwi mang saliya ba hwnkhe. Omo bagwi watwi ta phasitwng hwnwi ma hwno ang khe, haiphano mai bornai rokni bagwi hwnkhe to watwi nango no, hwnkhe baksa kheto o mai twi kwrwi bwla haini bagwi. Chini yango to ha rohor laimani baksa kuchuk baksa thena wngwi tongmaya doba wngkha kheto ta, am bagwi baksa o kuthuk wngkha kuchuk rogo jera twi kwrwi borok hwnkhe twi nangjago ta. Hwnkhe ang khe to watwi phaimani se joli tong sio, ekdom aram nang sukliya hwnkhe ba. Hwnkhe phung ainai ama song hwnkhe nogo kwrwi, aisiri siri no thanglaikha babu bai kwnwi, kaisa jaga o samung nangwi nai buini para thanglaio. Hwnkhe borok phaite phaite dipor wngwi thangano, hwnkhe ang nok akorok pharini nokni samung rok thamuk baikha jotono. Hwnkhe wakni mai rok bo tabuk naigranai, hwnkhe mwnai hwnkhe wngo, ama ordek mui songwi kwlangkha, hwnkhe mwnai wngo mamui o habwikha tini khe. Hwnkhe tabuk ang wakni mai naigrana ta. Sal emni thanda no, haiphano watwi ni bap wngwi tongkha. Eko tok rok no hor lai phi jao kha miya ekdom joli sukha ang o aming rok no. Ani toksa rok chabai ses khe ekdom tok ani toksa uji usi maliya. O aming rok ni jala toktwi hinkhe bo sinjo ni jala toktwi bo haino chai paio takhuk habwi. Hwnkhe torwi toksa a khum paikha hinkhe bo toksa khe aming chai paio. Aswk langliya tai. Eko yango wakni mai hinkhe munui si paikha. Kom dikhe songwi rwkha ekdom borok chama hai khe. Manwi kheno kunu kepek rok khlai liya ta, direct obo hai khe songwi rwkha. Yango kinarwi ko amani banta rok hamwi tongbaikha. Bosok sachoi chajak. O pukhiri no bo muthup sinai, muthup sinai hinwi tongmani pukhiri. Obo se teisa watwi rok wawi nai, eko twi se tip khe supungwi rwbai jokha. O se kuthuk pukhiri twi pungwi thangpikha teisa haini hai. Eko. Oro o ani mosombir kai rwmani bo eko torwi tongkha, amse sewi kaijakya wngwi tongkha, tamni bagwi hinkhe oro jaga chikon bwla. O ayango tongmani si, kayango hwnkhe ang aphuru jaga sena naimani se, jaga se maliya. Hwnkhe bo ang orono riri phaimani, orono thangwi nai eko bedek bupra nawi nai hai wngwi tongkha ta. Tabuk hwnkhe sewi kainani jaga se maya wngwi tongkha. Wngkha borok oro se achai tongbai sio. Abo tamo tola o wngkha da? Tamo se wngkha mo? Milok. Tamo thum bo khai takari bai. Mama. O ayang wngkha saka o hwnkhe thaibo thai chikon chikon hai. Saka o hai phano keha milik milik ayang saka khai. Chikon phano. Bubar jora tei barjak kha joiphol. Nahari tola se tei bubar bangmani oro no thaikuknai. O ayang khaksa khe tamo bagwi wngkha buphang thwima hai wng thangkha. Khe thwikha ta khaksa. Bwthana hwnda? Wngkha nahari mwrwi mwrwi phaio watwi. Dubui dubui nungma phaiya hino. Oboni bangmani le. Phantok dui prokar. Keram keram jat bo tongo, kiting kiting kwkhwrang jat bo tongo. Chumur muru haino tong ta. Mo ayang bisingo kwtham tongsa. Wngkha kotor jat ta. Ma bedek bedek sachoi rogo, yarwng sohor rogo, motha chikon tiya se. 20 taka rok rwi paima chao. Banta rok. Tei tamo khaini cha manthok hima ba. Kisi cha phano ha jaga tongkhe chakhumo ang khe buini hai hin tongmani. O yarwng soho ang aro bar tongma jaga ta. Yarwng soho to boro to khe boro tongna sa nok bising rok wngya aswk. Aro gana o tongnai, gana o sat saka tongnai, saka o tongnai rok hwnkhe aro kaisa lai khe ang nugo. Korom aswk kaham khe chanani hinwi nai kwchak kwchak khai somoso rwini phwranwi rwmani se. Sara din watwi mang phaio, watwi mang phaio, satung se kisa phano mwkhang kwrwi hinkhe ba bahai khe le borani mansi na bai ko sogwi thangjak kha. Aswk chanani hinwi phwranwi rwmani se. Magwnang sogwi thangkha ta hwno. Obo tabuk khibi se ma rwsinai. Aswk thaske satungo phwranwi chanani hinwi phwranwi rwmani da. Satung je dino phwranwi rwo, a dino hwnkhe satung wngkha. Hwnkhe bo ba boro ekdin bai ransina ba mwkhwi kwthang rok ba. Tainini theke khe je watwi wamani phwran se maliya. Magana wngsukha. Masa ma chaliya kisa phano. Mairok chai paikha ang khe tabukno phungni mai chawi nai ukori kisi rok tonglaimani obo kisa misa sal pasakha hinkhe ba ri rok namkhlai ri rwbaimani. Tabuk khe rwma habai mai chamani rest khaigrana. Biyan hambai kya sinong borok. Gan bai aku bai do. Hwnkhe wngkha diporni ama song phai sok bai khe ama song sok bainani swkang supply twi phaikha hwnkhe bo wak nok rok sui rwbai khe ang wak nok rok subai akonwi twi kom phai tongo pipe hwnkhe sinai kaisa point tongo aro jaga o thangwi nai wa bai khe gudogwi rinai iron pura kwbangma phaisukha. Hwnkhe iron rok phaiya koi abo khabai nai Sintex bo pura iron wngwi tongo, sinoro to iron pura bazar se hinkhe ba. Hwnkhe a tanki rok jaliwi akoi nai kwchwng khe nakha tabuk hwnkhe, hwnkhe twi jaliwi nai ayang twi bo tei kisa chwngkha hwnkhe ba, ri khawi nai teisa wngkha Sintex o dai kai phaikha. Twi kisa phano yachagwi maya kho iron khibi mangno. Hwnkhe tabuk kisa oro achugwi tong tong phaikha ta. Current se, o ma current se thang paikha lasa. Nahari, twi pung tongkha na hin tongmani le. Tabuk khai pigoto phaijak bini school painai hapaikha ta. Hama songo sok bai baikha, hwnkhe tam twijak o kwtal rok bai twi phai. O abo khai? Jok bo kwtal twi phai ko, obo tam sa hand wash le. Lemon grass. Obo tam sa pipe. Obo tamo? Hai, abo bo kolokma se thepan nang bole. Wngko jok phatijak mang si nogo jok pai bai khe hinui ni duita pai twi hai khe ek loge. Kuthuk kuthuk se bo paina rwngya ta boro. Kotor kotor kuar kuar pai twi miya de. Waisa tonglai ko. So tabuk hinkhe satung kwprap khe phai tongkha, hinkhe aswk din yagulo hinma hai onek din wngkha, sapta ni bisi hai ma tongkha. Current, mane tamo hinai watwi wamani ta tini se satung kwprap khe nugwi nai belai kheno aram nangsukha, eko tok rok bo satungo tonglai tongjak jakha. Obo se aswk twi, tanki rok jaliwi yakwi hinwi kwchwng khe twi ordek damani se current se thangwi painai, twi bo ma tukuliya tabuk khai adang madang tongkha hinkhe teisa current bo thang paikha. Hwnkhe ayango current phaiya hwnkhe ba tabuk naisingwi ma tongkha eko current kwrwi. Takhe satung phaijak bo tungphlai tongkha, haini hai yango teisa nokha sompijak, yang khe satung kwprap khe wngjak, yang khe nokha kosom wngjak, teisa phaiphirani hai ma tongo. Hwnkhe ayango mwnai bai babu khe tamjani current swnam laio borok kwnwi. Testa rok twi lai nai. Adang madang suka twi tukunani. Yang le wak ni nok rok sujak akujak. Amswk to mane moila aswk obo to kwrwi. Hai phano twi tukui paisinai hin tongmani ta. Hinkhe ta khe tungphla phano ba nok akorok jotono phari pai baikha diporni ba. Hasing rok kere kara phaisugo watwi ba. Haino nok bisingo hasing kaphikjago hwnkhe ba pharini tabuk khe. Kisa achugwi tongmani phatar nobar phaio hinwi nai oro achuk tongkha ta fan nobar kwrwi phano. Current se kwrwi hinkhe ba. Koloma nahadi ko. Kolom twi. Eko yango khe muitu bubar kholwi tongo mwnai. Hwnkhe video chakma nukha hwnkhe no bo jolijago mar kheno. Hwnkhe bini dolong mwnwi phu bono tam tamo rok hwnwi video nainai ta hwnkhe bo jolijago ano video ta chakdi hinwi. Twi tukunani swkang hwnwi, bini naidi bwsang par wngwi tongkha, khaklap jora sogwina nai tongkha. Twi pungwi thangkha tei ko watwi wamani bagwi. Bwskang thakusu kholphuru hwnkhe amswk lomjakya ta. Ta khe pura kolom, waisa no tip, eko jolijak mar wng tongkha, sakbra sakbra yak pailaiya wngwi tongkha bo. Hwnkhe yang nangkusu chong hwnkhe chara phuilaina naio. Norok bo tini borna ba? Ha? Bor laina phu mai. Hwnkhe tabuk chara rok phuiya koi tonsinai hai ta. Bini muitu bubar nahana thang tongo ang, yang twi yak pailaiya wngwi tongkha, hinwi jolijagwi tongkha. sido tamjani bo yago bag phan talang thangmaya de ba, ang khe tabuk chiboro kiriya de ba yang tei. Kuai bo line khe naithothok khe kai rwkha thakusu. Nini nahala. Kaisa kaisa khe hakung saka khitar diye dui tinta dui tinta khaiye. Khe kwchak ba. Hinkhe kwchak khe bo tongthu tei ko, aro bo omo kwbangma bwla hai yango. Kwbangma bwla oro. Muitu bubar, muitu bubar. Kholwi chadi hinwi babu de jolijagwi tongo. Wngko motor twi obo wngwi thango hinwi. Twi phaiya wngwi thango. Twi phaiya wngwi thango hinwi. Tondi. Mano ba sip sip aram nangmani oro hwnkhe no. Watwi wa baiwi jotono lomwi thangbaikha. Chini pukhiri kuthuk sudu se pura lomwi thangkha. Kawaji, kawaji lebu iko borokno oro bwthai thai tongo. Kawaji lebu iko abo khe torkha teisa. Yango khai gori taknani bagwi khwtwng dului tongjago kha ta. Bini natai kere karamo busuk phaikha hwnkhe agino hui rok se ma tongnani. Mai chawi, kuai chawi khwtwng dului tongo. Mora amingni jala toksa masa phano tongwi maliya, iko khairokma singcha bwsa naitugwi tongkha tabuk khe toksa sap chai paibaikha. Nahala ani tokmani bwsa kwrwi kha, bo bo kobor chai tongkha, bwsa masa phano kwrwi kha hwnkhe. Amingno ang ekdom jolimani ang aming rokno. Bejon thangpai baikha. Masa susuro twi tongjak jaman ta, ta khe masa sudo kwrwi kha. Naitugwi tongkha te. Aro sani khe takhum rok kirijagwi tongkha. Muya phailaikha na tabuk hwnkhe bai song phainani hinwi sahoro. Hwnkhe nogo mamwi kwrwi wngwi tongkha, hwnkhe aboni bagwi tabuk oro jeta muya tongmani sini yang side o. Eko ayang khe thak chikon songni hai phano sini yang phai achaikha hwnkhe ba omo chwng wa eri maya wng tongo oro pukhiri gana ya de ba. Hwnkhe yango lama rok kwrwi wng thango hwnkhe ba bolong nai se hinwi chwng muya phai phai chao ta. Muya wngkha wa area hinwi nai, hwnkhe chwng tabuk muya bwswk man norokno phaibai khe phunuknai tabuk iko. Iko yango bo tongo, iko oro bo tongo, hwnkhe iko yango bo tongo, iko oro bo tongo kotor. Hwnkhe oroni hwnkhe miya ama phai paikha, phaisa kuluk ya wngwi tongo hinwi nai. Hwnkhe tabuk phaibai na iko yango phailaijak chwng balting rok twinai bwswk man naigra na, hwnkhe phaibai mani yagulo bwswk man manya norokno phunukgano, phaisa rok kano sido kaisa kainwi ba. Ayangni hinkhe to chaya, wngko thak chikon song wa erinani hin sao ta. Hwnkhe kintu oro muya ekdom kwtwi kwtwi si, je ma chanai hinkhe bono sai manai. Phaigra na tabuk dati mamwi songwi ton songna nango haini bagwi. Ai tubdi yango da. Tei kaisa dana hadi thani. Muya bwswk mankha phunukgano tabuk norokno. Tamo takhum se oro halai beda khai. Iko muya aswk mankha, je wngmani aswkno phai tubukha, hwnkhe phaisa kaya hwnkhe teisa nahaphinai, hwnkhe bwtwi chadoro ba hwnwi iko naha kuphur kuphur mankha iko. Amtwi khe muya naitugwi muya mankha hwnkhe bwswk aram nang, iko norom norom se obo. Ang bo phaina rwngya bai iko, haikhe twi phaibaikha ta. Norom norom khibiwi nai. Hwnkhe tabuk hele bai khe na bwswk phaisa rok kaya nai nai teisa haini hai phaina hanai ta. Iko aswk mankha muya, hwnkhe phaina nanglak kha tai, omswkno songwi risinai. Wngya hwnkhe teisa phainai hinwi tongmani, hwnkhe bukur khe iko nahadi bwswk bangkha. Hwnkhe bahan bo mota moti mankha hwnkhe ba, tabuk khe suwi ya koinai, iko wngkorok khibiwi bukurok, hwnkhe tukui musui songsinai. Tukui sani phano songnai. Mama! Nwng phaikha? Nwng phaikha? Camera room o baisong sokoi baikha nahadi. Ha, nwng khe tamo twi aswk pailiya hoiliya wngjaksa. Kwtwi mang da nini mo paper o. Bapre, twma sen bo phulkha jip jip aswk bukungo waisa bai habikha. Ang khe yango mamuyo. Ang bo mai okhui tongkha hinwi mai kulo glak hinwi tei kisa twk chikon tiya bai ri rwkha, yang khe muitu bubar baja swnamwi tongo. Yango hinkhe ani muya bwtwi wngkha song baikha tabuk. Wngkha somda nangkha hinwi kisa bwtwi chaimani, chainaimani ta ekdom kwtwi khe se ma chasio. Bwtwi swnamwi rwkha ondro chanani hinkhe lerano taibo hinwi bwthwino ri rwkha ta bwtwiko. Bwtwi kisa tiya khe rwinai mui borok risum rijak bwla motom wng tongkha. Kotor da. Chwng tabuk hwnkhe mairok chabaikha, mairok chayagwi ko haino achuklai tonglaio tabuk. Bengale brano. Current kwrwi, o current phaikhe current ni rwna thani light. Current nangya. Nitho berai lagi na chwng tabuk biyang berai laina? Ni mato song nogo a? Yaka de yako juta kagana ang. Nini tho, phadi. Phadi, phadi, phadi. Phadi. Ni ma selfie nai tongo na haga de, nang ma hai khe. Nwng babam khaji ya khe tongmaya de ba? Yakung sao. Thik khe rwchap di, tamo bwslai bo. Yo, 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 khe kok maya hai. Thik khe rwchap di. Samno. Boya. Nana kha khatang kha. Khatango. Hingke nwng tamo bagwi phaiya sa? Phaiya, phaikha tabuk ang. Tabuk phaikha? Oh. Tabuk hiyo chumkha. Amai. Oi. Amsani, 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 sujanai. Hand wash. Samni. Sini. Angkhe? Obo bo sini no. Duita, duita ni sini. Sabo pai? Nini dadu paio ta. Duita, duita paio ta, nini dadu. Oh. So, tabuk khe mairok chayagwi chwng room o hapai laikha, hwnkhe mui to, o mui, mui, o mui, mui chanai sele sio. Hwnkhe tabuk eko thunan bagwi bisna rok ready khai tonglaio. Ma tam Durga mwtai hing tongkha nwng? Osa gana. Nahade mama tongmung khai ko. Wngko bini tongmung hom twi rok. Abo nok bising rogo da chum. Ha? Nok bising rogo da chum obo rok. Sitra male. Thus thuya ko obo no hade hai rok sing tong kho. Raincoat rok se chumui beraijak nahade ko. Tak phan se thus thuya ko. Hwnkhe tini bagwi video aswk no wng sinai, hwnkhe kwtal video tubu hai malai phirano norok bai. Hwnkhe tak bo thusinai, duita bo. Hor kaham jotono no. Kok rok sana rwngni yang sip sele si mwktwi rok phai tongkha.